Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef usleɣmay aqdim Meḥyeddin Xalef, asleɣmay aqdim n la JSK akked terbaɛt taɣelnawt. Yeffeɣ-d ass-akini usali neɣ lexbar i d-yeqqaren belli Meḥyeddin Xalef atan akken iwata, ur t-yuɣ wara, yeǧhed, akken i t-id-yewwi di yiwet n tewriqt umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan, yenna-d akka d-tettwalim dakini, yessawel-as ass-akini s ttawil n tilifun, yerra-yas-id, yenna-yas aql-i akken iwata, aql-i en forme, xeddmeɣ les entraînements normalement, u diɣen imenna-yas aseggas ajdid i netta akked yeḥbiben-is. Donc, voilà, d aya i d-yenna Racid Ḥamutan di tewriqt-ines n Facebook, yenna-d belli atan akken iwata Meḥyeddin Xalef, u d ayen i s-nettmenni ula d nekkni, nenna-yas ad wen-t-id-nawi d asali akkagi, akken i t-id-yewwi umeddakel-nneɣ Racid Ḥamutan. Ad d-nesmekti kan belli ussan-akini yeffeɣ-d belli yuḍen cwiya, yuḍen ciṭuḥ, akka, tewwi-t-id uya d la page Facebook n la JSK, akka tettwalim dakini, anda slan, nnan-ak, nesla belli asleɣmay Meḥyeddin Xalef yeɛya cwiya, donc, akka t-id-twalim dakini, un peu souffrant. Donc, la JSK tettmenni-yas ḥellu s lɛejlan. I taggara, atan ass-akini, akka wen-id-nniɣ, yeffeɣ-d lexbar anda Meḥyeddin Xalef atan akken iwata s ṣṣeḥḥa-ines, ad s-tt-isdum Rebbi, d waki kan i nebɣa ad t-id-nawi, c'est une page spéciale bac ad nxebber fell-as. Donc, ad wen-iniɣ, qqimet-d yid-neɣ, kul ma ad d-yili lexbar, ad t-id-nawi ɣef wayen i d-iḍerrun. Tanemmirt, ar tufat.